Merhaba sevgili bitki dostlarım. Bu videoda bir farklılık yapıp çektiğim bitki fotoğraflarına sesimle eşlik ederek size ziyaret ettiğim Tabor Dağı'nı anlatmak istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Tabor Dağı, İsrail'in kuzeyinde Celile Denizi'nin güneybatısında yer alan aslında 575 metre yüksekliğinde bir tepe. Tabor Dağı, İncil'de adı geçtiğinden Hristiyanların hacı olmak için ziyaret ettiği bir dağ olarak biliniyor. Yahudi inanışına göre Tabor Dağı, Barak komutasındaki İsrail ordusu ile Sisera komutasındaki Kenanlı Hazor kralı Yabin'in ordusu arasındaki Tabor Dağı Savaşı'nın gerçekleştiği yerdir. Tabor adı İbranice'de göbek anlamına gelen bir isimden türetilmiş. Yani bir anlamda bizdeki Göbekli Tepe gibi bir anlamı var. Dağın kubbe şeklinde olması nedeniyle ona böyle bir isim verilmiş. Araplar ise bu dağa tıpkı Musa peygamberin çıktığı Sina Dağı'na dedikleri gibi Tur Dağı diyorlarmış. Tuhaf olan ise Arapçada Tur da dağ demek. Yani tam Türkçesiyle dağ dağı gibi tuhaf bir anlamı var. Hristiyan inanışına göre ise bu dağ İsa peygambere tanrısal ışığın yani nurun indiği dağdır. Bu inanışa göre İsa peygamber 3 havarisiyle birlikte bu dağa gelmiş. Dağın tepesine ulaştıklarında ise İsa peygamber birden güneş gibi parlamaya başlamış. İnanışa göre İsa peygamberi bu dağda Musa ve İlyas peygamberler görünüp onunla konuşmuşlar. Bu nedenlerle de bu dağ aynı zamanda tecelli ya da dönüşüm dağı da denmektedir. Dağın zirvesinde şu anda bir Katolik ve bir de Yunan Ortodoks Kilisesi'ne ait olan yapılar var. Dağı ilginç kılan bir özellik ise etrafını çevreleyen düzlüklerin ortasında tek başına duruyor olması. Yani herhangi bir dağ kümesinin parçası değil ve volkanik bir şekilde de oluşmadığı biliniyor. Dağın eteklerinde kurulmuş Müslüman Arap Bedevi köyleri var. Evet, yanlış duymadınız, Müslüman Araplardan söz ediyorum. Yani İsrail devlet vatandaşı olan, İsrail'de kendi işini yapabilen ve Yahudi halkıyla barış içinde yaşayan Müslümanlar. Kuzey İsrail'de ayrıca Hristiyan Araplar da var ama Tabor Dağı civarındakiler Müslüman Araplar. Asimile olmuş da değiller. Gayet kendine özgü kılık kıyafetleri, isimleri ve kültürleri var. Muhtemelen Türkiye'de sürekli köpürtülen Yahudi düşmanlığı nedeniyle bütün Arapların Filistinliler gibi zor durumda yaşadıklarını zannediyor olabilirsiniz. Gözümle gördüm ve şahidim. Terör yanlısı olmayan, içinde yaşadığı devleti yok etmeye çalışmayan bu Araplar gayet hali vakti yerinde ve kendi dillerinde özgürce konuşan insanlar. Kullandıkları arabaları, oturdukları evleri ve sahip oldukları arazileri orta halli Türkler satın alamaz. ...1948'deki Arap-İsrail Savaşı'nda İsrail'e karşı savaşan güçlerin yanında yer alan İsrailli Müslüman Arapların çoğu Suriye ve Ürdün'e kaçmış. Fakat bugün hala burada yaşayan Araplar topraklarını terk etmek yerine İsrail devletiyle uzlaşmışlar. Bu durumu yorumlamayı size bırakıyorum. Bu cidden ortalama bir zekanın bile anlayabileceği bir durum. Yani birileri size bu konuda sürekli yalan söylüyor. Tabor Dağı, insanların çocukları ve hatta evcil hayvanlarıyla yürüyüş yapmaya geldiği huzur dolu bir doğa parkuru aynı zamanda. Dağın zirvesinde paragliding ve paramotor sporları da yapılıyor çünkü gördüğünüz üzere inanılmaz bir manzara var.
Öte yandan daha önce de belirttiğim gibi dağ, Yahudiler haricinde Hristiyan hacıların da uğrak yerlerinden biri. Bu hacı ziyaretleri yaklaşık 16 yüzyıldır devam ediyormuş. Dağ tarih boyunca birçok defa Hristiyanlar ve Müslümanlar arasında el değiştirmiş. Osmanlı zamanında da bu devam etmiş. Hatta dağdaki eski Hristiyan yapılar dışında bir de Osmanlı kervansarayı var. El Tüccar adındaki bu kervansarayı bölgedeki tüccar ve hacıların güvenli yolculuk yapabilmeleri için 1581'de Vezir-i Azam Sinan Paşa yaptırmış. Tabor Dağı'nda 60'lı yıllardan itibaren ormanlaştırma çalışmaları yapılmış ve Osmanlı döneminde odun kömürü yapımı için kesilen ağaçların yerini bugün gördüğünüz orman almış. İsrail Devleti'nin bunu yaparken sadece bölgeye özgü ağaç ve bitki türlerini kullanmasının da sonucun başarılı olmasında büyük etkisi olduğu açık. Bitkilerden sonra hayvanlar da bölgeye geri dönmüş görünüyor. Ben de yürüyüş sırasında oldukça nadir görülen bir böcek türü olan yemyeşil zümrüt gibi parlayan bir mücevher böceği gördüm. Hem de 2 defa ama maalesef fotoğraflayamadım. Bu böceğin türü vicdansız koleksiyonerler tarafından günümüzde tehlike altında. Ayrıca şunu belirtmek isterim ki dağda benim görebildiğim bitkiler belki de mevcut bitki türlerinin sadece 1/10 ya da 2'si. Çünkü bahar yeni başlıyor ve büyük ihtimalle küresel iklim değişikliği nedeniyle çiçekler daha yeni uyanıyorlar. Umarım benimle bu efsanevi dağı gezmek ve baharın erkenci bitkilerini görmek sizin de hoşunuza gitmiştir. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.